cab. Kuv twb chais cov qaub ntau tshaj plaws tau ib nta thoob no thiab na. Nej saib ib pliag kuv los tuav ib taig rau peb noj seb ntxim qab npaum cas os. Kuv yuav tau ib co pas liam qab qab tuaj tuav peb noj na hnub no na. Kuv yuav thaum loo kis mws pas liam tshiab na. David, David, los tuav qaub tom no na. Nuav nuav, nuav nuav nuav. Nuav nuav nuav, nuav nuav. Nuav nuav. Tab sis mas kuv ua ntsis tsawv, tsis ntsis qab na. Hmais no tshem rau tom, Cov caj phas pas li. Txaus no no. Kuv tuav qaub ces kuv yuav muab mam nau zawv na. Yog tias leej twg tsis xav kom noj tag muaj mob yom, niam peb cov poj niam ces yog tias tsis zawv li no ces noj tag ces coj coj cov dawb lawm tias muaj mob ntau yam yom. Ces yuav tsum tau muab zawv ntsev, zawv mam nau no ces nws cov txab thiaj los huv na. Nws cov txab los huv ces nej noj ces thiaj li tsis muaj mob. Ces muab nws nyem no yom, ces nej muab nws zawv dej li os, nej muab nws zawv zawv li no rau kom nws thawm kom tag na, muab nws do do kom nws thawm kom tag ces nej mam muab coj mus zawv dej li ob peb lwm kom li tias nws huv na yom, kom nws huv txhob daws daws ntsev thiab tsam thaum yus tuav ces nws ho dawm thiab na. Ces ib pliag ces kuv tuav tau ces kuv mam li muab rau peb saib tias ntxim qab npaum cas na. Cov txiv lws no puas tau tsaug ne? Ntsim muab. Kuv no ntev ntev ces ib leeg tuav thiaj tau. Muab tas tus txob swb tom ntej zog ho. Tus kua txob hauv swb tom ntej zog no. Yuav kom tau no, khais li khais mam na. Ces kom txhob muaj mob muaj nkeeg na. Kuv muaj zoo xwb na. Koj kuj ua koj tes los kom lawm. Hnub no ces hmo no ces peb tuaj koom ib tug phooj ywg no nce hab ntshiab na yom, nws los nws tsiv los nyob hab ntshiab lawm ces peb tuaj koom nws ua ib pluag mov noj na, noj ntau yam tshaj plaws li. Coob coob kawg tab sis lawv los zaum tsis tau tag xwb na. Qhov no ces muaj phas pas thiab nqaj qaib mas ntau tshaj plaws li, ntau tsav ntau yam noj li. Muaj taum paj tib si thiab taum qaub thiab ntau yam noj na. Ces peb sawv daws tuaj koom nkawd nce hab ntshiab na. Tab tom yuav noj mov na, peb yeej tsawg tsawg leej li no thiab xwb os. Peb cov tuaj ua hauj lwm ua ke nyob ua ke no ces yeej tsawg tsawg leej no thiab xwb ces peb sawv daws yeej tuaj tag nrho lawm na. Tus tswv tsev yog tus hnav tsho liab liab no na. Ces tus niam tsev yog tus hnav tsho dub tim no. Ces peb yuav los noj mov lawm na. noj mov ua kev zoo siab kom nkawd ua lag ua luam los kom tau raws siab xav, kom tau luj hab na, kom khwv nyiaj kom nce tes na, ua dab tsi los kom tau raws siab xav tag nrho na. Ces peb yuav los noj mov lawm na, los zaum txhij lawm. Tsam no ces tab tom noj los lom zem na. Kuv coj nej pais saib peb cov zaub mov na, ntxim qab tshaj plaws ntau yam kawg li. Nqaij ntses nqaij qaib taum paj, ntau yam noj tiag tiag. Tsam no ces yog tiaj phas pas thiab laj ntses thiab tuam qaub thiab. Ntau tiag tiag, ntau yam tiag tiag, peb ces noj tsau tiag tiag li. Me nyuam yaus los ke noj mov ke saib neem thiab lauj, lom zem tiag tiag lauj. Noj tau lom zem tshaj plaws li. Peb cov Hmoob tuaj nyob pem no ua hauj lwm tsawg tsawg leej no xwb ces yeej muaj npaum no leej na yom, peb sawv daws tuaj tag nrho na. Peb tsawg tsawg leej xwb los peb sib hlub, leej twg ua dab tsi los peb sawv daws sib pab sib koom na. Nyob txog qhov twg los yuav kwv tij phooj ywg ib yam nkaus. Leej twg muaj noj muaj haus los yuav tau sib pab na yom.